Na·simang sakanti sakprakprakkon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Nike da·al na·simangna tonik solfa notation-ko skianio ian gnigipa lesson ong·engaha. Indake da·alde mijao angni agananggimin gita na·simangna ia scale-ni giminan skianiko dakanggen. Ian diatonic scale aro chromatic scale, ia scale minggnini gimin da·alde skianiko dakanggen. Da·o joljol skianirangko niangskana. Tonik solfa notation-ode ia scale minggnion pangchake gitni surangko bikota aro gitni surangko ia scale minggnion pangchake taria. Uni gimin da·o ia scale minggnini dingtangkrikaniko an·ching niangna. Skanggipao an·ching ia diatonic scale-ni giminan skie ra·angchengna. Diatonic scale-ni miksonganide ian ong·a, octave ge·sani pangchakgipa note-oni chanange ge·chet note-rangko miksonga. Chong·motan mijao angni agangimin gita ian middle do-ni upper do-na ian octave ge·sa ong·a. Iano gimikmang ge·chet note-rangko man·gipa apsan dake middle re-oni chanange ian upper re-onade ian octave ge·sa ong·a. Uandake gimik note-rangoni chanangen ge·chet sokahaon ian octave ge·sa ong·a. Iano gimikmang ge·chet note-rang donga. Iakon diatonic scale ine minga. Da·o ia noksao nikenggipa ian diatonic scale ong·a. Ian do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Iakon an·chingni staff notation-ode natural scale ine minga. Natural scale-ode sharp ba flat ba dongjawa. Ian tonik solfa notation-ode iakon diatonic scale ine minga. Da·o joljol an·ching ia chromatic scale-ni giminba niangskana. Da·o an·ching ia noksao nikenga, an·chingni natural scale ba diatonic scale-ko ian dake bak daka, do-ni re-ona ian whole note ba W ine sea, re-oni mi-ona ian whole note, aro mi-oni fa-onade ian half note ong·skaa, fa-oni so-ona ian whole note, so-oni la-ona whole note, la-oni ti-ona whole note, aro ti-oni do-onade ian half note ong·skaa. Indake da·si an·ching nikbaha, do aro re-ni gisepo ian whole note ong·a. Whole note ge·antion ian semitone ge·gni donga. Indiba half note-ode ian semitone ge·sasan dongaia. Ia note-rangni gisep griko donggipa semitone-ko seani ba ring·ani, uarangni pitch-ko ring·anikon chromatic scale ine minga. Da·o an·ching ia noksao nikatna gita man·enga. Do aro re-ni gisepo D dongahamo, maina ian whole note ong·a. Do aro re-ni gisep griko ian semitone ge·gni donga. Uni gimin ia note ge·gnini gisep griko donggipa ian, iakon D ine seahamo. Iakon dake ring·anggen. Do, D, re, re, mi, fa, fe, so, se, la, le, ti, do. Ring·doanggenchim ong·ode, iaba ia scale-ko upper note-china mingdoanggenchim ong·ode, ian dake ong·gen mo. Indiba ia note-ko ia middle-ona ring·onbagenchim ong·ode, ian dake ong·skagen. Do, ti, ta, la, la, so, ba, fa, mi, ma, re, ra, do. Indake iako upper-china ring·doangon, sambagipa note-kon jeni gisep grikon ong·achim uko ra·enba un baksa E-ko on·dape segen. Indiba ring·onbagenchim ong·ode, A-ko on·dape uko sea mo. Aroba ia indaken ring·a. Ian dake seanikon an·chingni staff notice-node ring·doango ian sharp-ko on·a. Ring·onbagenchim ong·ode semitone-na flat-ko on·a mo. Ian an·chingni staff notice-no sharp aro flat-ko jakkalani chin ong·a. Sharp-na E-ko on·a, flat-na A-ko on·e an·chingni ia tonic solfa-ode seskaa. Uni gimin da·alni lesson-kode ianon matchotatainaha. Saoba iani gimin name talie uirikjagenchim ong·ode comment-o aganpachina. Anga iani gimin skitaina gita neng·nikja, talbate aro rongtalbate anga skina gita anga kusi ong·bea. Sakantikon chakchikbee video-ko nianina mitela. Mikkangchi ia skianirangko man·angkuna channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdepe donbo, an·ching mikkangchi video gronggriktaina.